Hello, sathi khan, good morning. Aya, moi to itia hi ghumai kena uthise de. To cholo, sathi khan, aji laga vlogs tu ki ase koile, ami para koa nishina, ami laga grandmother na, ami khan la kotha para to ami khan buju koi. To moi la buju ke ami khan sabole jabo hospital te, like, kinika ase gao, tala condition tu kinika ase, etu laga update olop dibo koi kena. Kile koile moi etia shorts video khan olop bon kuri kena ase banabole, aru alag alag vlogs khan bi banabo koile bi etia moi dimag te etu tension para eku napara hoise. To chalo, etia tate jai kena log pabo, moi kapra khan change kuri lobo de. To sathi khan, koa nishina etia moikhan ulai ase ghor para na, aru moi laga grandmother laga condition tu olop, etia olop bia hoi ase koise. Tai laga gao tu na dangor dangor hoi kena tai bishi dukh pai ase koise, ghumabole bi na bishi halla kuri ase koise, bikhai kena. Etu tu etia kinika kuribo, kinika nakuribo, moi bi etu tu jai kena janibo, apni khan bi jani jabo, jai kena dikhi, apni khan ke dikhai dibo kinika hobole ase na. To sathi khan, ami khan bi etia ahi kena punchise. Punchi na buju ke saise moi laga, ena sai kena olop cha khabo, cha khai kena olop deri bohi kena moikhan ulai jabo ghor phane na. Aru tate sabi piche phane moi laga ama khan ase. Nai. Tai nai. Aru cha kha ase. Oh, moi laga nani tu tate ghuma ase na. Etu moi laga nani, tai tu ghuma ase. Oh, etu thik ase. Oh, etu thik ase. To etu ase, etia kiman din bohibole dibo doctor, etu la upor te depend kuribo. Aru ami khan bi etia poisa laga yate para hera pheri pura tension ase manu khan, kote para ki kuribo koi kena. To apni khan etu koa nishina pray kuri dibi na, dawai bi lage manu ke, pray bi lage. To apni khan ke update di thakibo. Ketia tai hospital para ulabo, etu laga bi moi koi dibo apni khan ke. Aru vlogs tu ahibo, moi laga alag vlogs khan olop din piche te ahibo. Etia tu moi ekdam time nai, matlab, banabole karne na, ephale tension, uphale tension para na, etu khan ahibo de. Chalo.